Noj qab nyob zoo na, kuv tsoom phooj ywg cov uas tos tos kuv tej riam tej txuas, uas tseem npaj siab tos rawv, es cia li tsis tau siv lawm, ntu no TikTok tsis laib kuv lawm, kuj thov zam txim ntau thiab. Tsis yog tias kuv txhob txwm na, tsis yog tias kuv txhob txwm tsis ua rau nej os. Kuv los yeej xav tau nej cov nyiaj kawg, nej los xav tau kuv li khoom kawg. Tab sis tus xav tau mas xav tau, tab sis mas tus xav dag ces nws dag no na, ces ua rau kuv muaj qhov ceeb thiab ces kuv txawm cia li tau pauv npawb lawm. Es nej ho txhob xav li cas thiab, yog leej twg xav tau lauj no ces kuv yeej hais kiag tias tam sim no ces peb tsib na, peb tsib yog leej twg yeej tsis tib li no ces mam comment tuaj cia li sau kiag nej tus npawb rau xwb na, sau kiag nej tus npawb rau hauv comment xwb ces kuv npaj tau thaum twg kuv cia li hu rau nej xwb na. Ho kom kuv los tso kuv tus npawb kuv tsis tso los. Ces yog leej twg xav tau tiag tiag, yog tias peb tsib ntawd kim lawm no ces nej tsis tag comment los tau, kuv tsis luv li os, no na. Kuv tsis luv li lawm. Yog nej yeej hais tias nej nyiam tiag, nej xav tau tiag no ces peb tsib ces comment, muab nej tus npawb tso tuaj rau hauv kuv cov comment no, kuv npaj tau thaum twg kuv mam li hu rau nej kiag xwb na. Ho yog hais tias leej twg ho hais tias kim no los tsis ua cas lawm, es ntu no nws muaj teeb meem ces ntshe kuv yuav tsis los ntaus riam ntaus txuas rau nej siv thiab ces nej kuj ho txhob xav li cas thiab yom. Ces kuv muaj qee leej kuj hais tias, tij, cas koj ho tsis qhia kiag tias yog leej twg no yom. Kuv tsis paub ces kuv yuav tsis pom qab qhia na, kuv tsis pom qab qhia hais tias yog leej twg, vim rau qhov nws tsis teeb duab tsis teeb ntsej muag, nws tsis qhia zej tsis qhia zos li, tab sis mas kuv paub tias nyob rau Luam Phab Npas os. Kuv xa rau nws ib zaug, kuv xa khoom rau nws mas kuv xa rau ntawm Luam Phab Npas os, ces kuv paub tias nyob Luam Phab Npas. Ces kuv yuav mus muab cov uas qhob mus es nws ua nyiaj tuaj rau peb saib kom sawv daws thiaj mab cai thiab thiaj li paub hais tias tus dev ntawd nws yog leej twg no yom. Kuv coj nej mus saib os, hais tias nws yog qhov twg no na. Mus saib qhov pub hauv uas ib lab ob xub thawj ua ntej tso na. Qhov ib lab ob, qhov no na, qhov ntawm no, qhov ib lab ob ces nws ua tuaj ces yog qhov no na. Nws ua tuaj hnub ntawd ces nws ua qhov no, ces nws kom kuv ua rov qab ces kuv thiaj li ua qhov ntawm no na, kuv thiaj ua qhov no rau nws, vim rau qhov tias kuv txiav 10,000 qhaj ua no na. Thawj thawj hnub kuv tsis tau paub nws zoo, thawj thawj npag kuv tsis tau paub nws zoo ces kuv thiaj li txiav 10,000 qhaj ua na, ces tshuav 1,190,000 xwb na, kuv txiav 10,000 lawm na. Qhov no na, nej sim saib los ntawm uas vas thib dua pis, qhov no ces tib vas thib dua pis kuv ua tib hnub rov qab rau nws na. Qhov no na, qhov no ces kuv ua tib hnub rov qab rau nws os. Tab sis mas ua ces txawm yog ua ces kuv tsis, yus tseem ruam thiab na, tsis hais tias tus npas xis ua tuaj qhaub yus yog tus twg ces ua rov qab mus nkag rau tus ntawd na, ces kuv txawm ua mus txawv lawm ces zaum no ces nws thiaj tau noj dawb no. Vib thi uas yus yuav kom muaj kev ceev faj na, peb tau muaj kev ceev faj tiag tiag na qhov no na. Ces mam toj mus rau qhov no thiab na, nej saib os, qhov ib lab rau na, qhov no na, ib lab rau qhov ntawm no na, ib lab rau qhov no ces nws cia li hais tias, tij, kuv ua laib nyiaj tuaj rau koj los yuav kuv li khoom, tab sis mas kuv li khoom tsuas yog 8 xees xwb. Ces nws cia li ua ib lab rau tuaj no ces kuv paub hais tias nws muab kuv li duab los yog kuv cov khoom coj mus post ces nws muab hais tus nqi ib lab rau os, ib lab rau los ib lab tsib ntawd os. Ces nws thiaj li xaj kuv, ces kuv thiaj li hais tias kuv li tsuas yog 8 xees xwb tsis txog ib lab rau no ces nws thiaj li xaj ib qho ntxiv tag 1 xees ntxiv, tag 1 xees ntxiv ces thiaj li tshuav nws tag lawm 9 xees ces thiaj tshuav 7 xees no no ces tib pliag ntshis nej sim saib tib pliag ntshis xwb no nws twb rov qab ua ua qhov no tuaj ntxiv na. Qhov no yog vas thib 17, qhov no los vas thib 17 na. Ob tug leb nyiaj no na tib pliag ntshis xwb os ces nws rov qab nws ua 1 lab 5 tuaj nkag rau kuv los. Nws cia ua 1 lab 5 ntawm no tuaj nkag rau kuv. Ces nws hais tias tij, xiam hlwb li os, tsis nco qab muab koj tus lej npas ntxiv rau lawv, lawv muab ua nyiaj tuaj nkag rau koj lawm thiab koj muab ua nrog 7 xees ntawd rov qab los rau kuv no. Nws hais li ntawd ces kuv tias ua ntawd mas, ces kuv thiaj li muab ua tag nrho yog 7 xees ntxiv rau 1 lab 5 ces thiaj muaj 2 lab 2 no rau nws na. Tib hnub nej sim saib vas thib na, vas thib no vas thib 17, vas thib 17 lub 9 hli ib yam nkaus na. Tib hnub xwb, tib lub sij hawm xwb. Ces nws dag kuv li no ces kuv tsis paub dab tsi li os, ces kuv cia li muab xa mus rau nws ces tau muaj, saib vas thib ntawd no yog vas thib 17 ces txog rau vas thib, saib txog rau vas thib uas, kuv mam tshawb rau nej os. Qhov twg ne, tus 1 lab 6 na. Tsis, kuv saib yuam kev rau cov lawv ua tuaj, cov xim liab liab thiaj yog. Qhov no no cov xim liab liab no thiaj yog cov ua tawm rau lawv na. Cov ua tawm rau lawv 1 lab 6 no. Vas thib 17 nws ua tuaj ces vas thib 26 lawv nam kuv, lawv nam kuv ces kuv thiaj li tau ua 1 lab 6 no khw rau lawv kiag na. Nej sim saib tus, nej sim saib lub npe no na, nej saib lub npe kuv ua no, nej saib zoo zoo lub npe kuv ua, kuv ua lub npe npas ntxiv ntawm no no yog hais tias Thib Phab, Thib Phab Koos Xais, Xais Laj los dab tsi no, nej sim saib na, Thib Phab Koos Xais Laj. Nws lub npe na, nej saib zoo zoo tus kuv ua, tus no tus kuv ua mus nkag rau Thib Phab Koos Xais Laj Mister. Nej sim saib na, Thib Phab Koos Xais Laj Mister, thaum tus es tuaj ua nkag rau kuv nws yog ib yam nkaus no, nej saib na. Thaum tuaj nkag rau kuv ne, tus no na, tus no nws nam na Thib Phab Koos Xais Laj, ces kuv thiaj rov qab tau ua nkag rau nws los kuv them rau nws os, nej saib zoo zoo na. Thib Phab Koos Xais Laj kuv rov qab tau ua 1 lab 6 no nkag rau nws lawm ces tus dev ntawm no nws thiaj li tau noj dawb noj do li los tus dev no na. Ces kuv, tsis yog tus no, tus no yog tus es yawg dag kuv ua tuaj thiab, tus ntawm no na, tus dev no na, tus David, tus David Ub Kham Mister no na, tus David Ub Kham Mister ntawm no, nws tau noj dawb noj do laig dawb laig do li os tus dev no na. Tab sis ntuj nyob qis qis lawm tus me phooj ywg, muaj ib hnub twg ntuj yuav txiav txim rau koj txoj niag kev dag noj dag haus huab noj huab haus zoo li no mog. Ntuj txiav txim rau koj xwb ib hnub thiaj tag, koj yeej yuav tuag raws koj txoj niag kev dag noj dag haus no. Ces thaum kawg no kuv kuj thov foom ib lo lus rau kuv cov me phooj ywg uas hlub kuv thiab caum kuv los ua ntu zus. Thov kom nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab khwv yam twg los kom tau yam ntawd, khwv nyiaj kom tau nyiaj, khwv txiaj kom tau txiaj xwb nawb mog. Tu tub tu kiv los kom tsuas loj hlob yawm vos raws li nej lub siab nyiam thiab nej lub siab ntshaw xwb. Ua tsaug.